La laringe es una estructura que tenemos necesaria para ayudar al paso del aire de allá a la tráquea y luego a los pulmones. Ella se encuentra aquí en el cuello y resulta que algunos niños la tienen muy flexible, es como un cartílago muy flexible. Entonces, a lo que pasa el aire, ella se va a comprimir un poco y puede aparecer un sonidito que nosotros le decimos estridor, que puede incrementarse en la alimentación o cuando el niño está como llorando más. Generalmente ella va a mejorar solita, esa flexibilidad va a ir cambiando y con el paso del tiempo, ya a lo que pase el aire, pues ella ya no se va a contraer tanto la laringe y ya no vamos a escuchar ese sonido en los niños. Cuando es demasiado elástica la laringe y se comprime mucho con el paso del aire, entonces ya presenta síntomas más severos los niños, no es ese sonidito que viene aquí como de la garganta, sino que inclusive se pueden poner hasta moraditos o pálidos o se le hunde el pecho o se le abre así como un hueco aquí en el cuello. Entonces eso se la llama laringomalacia, es una condición muy frecuente en los niños siempre y cuando no conlleve a los signos que acabo de mencionar. Va a pasar con el tiempo, no se preocupen, no se estresen. Si es solamente durante la alimentación o durante el llanto y es muy leve ese sonidito, ya pasará sin estresarse, pues obviamente debe tener su valoración médica para aclarar que sea esto, pero sinceramente es muy pasajero y no conlleva ningún riesgo a la salud. Si tiene los síntomas que mencioné, pues sí, por favor, inmediatamente llévenlo a su médico.